478 1087 dari kelas MI 3C. Di sini saya akan mempraktikkan cara menghubungkan kabel LAN ke RJ45 menggunakan tang krimping. Pertama di sini saya sudah memisahkan kulit dari kabelnya menggunakan tang krimping. Setelah itu kita pisahkan bagian-bagiannya yang menyatu. Selanjutnya kita pisahkan masing-masing kabelnya. Yang pertama putih oranye kita pisahkan. Selanjutnya oranye, lalu warna putih hijau biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan yang terakhir coklat. Setelah selesai kita rapihkan, harus terurut mulai dari putih oranye sampai coklat terakhir. Kita rapihkan lagi, lalu kita rapihkan menggunakan tang krimping agar sesuai ukurannya. Jika sudah rapi semuanya, lalu kita masukkan ke dalam RJ45. Setelah pas dan masuk semua, lalu kita kencangkan menggunakan ini hasilnya. Selanjutnya kita akan menghubungkan dua PC menggunakan kabel UTP tadi. Kita masuk ke edit, terus pilih manual, yang 4 dihidupkan, diketikkan IP addressnya 192.168.1.1, lalu subnet masknya 255.255.255.0, lalu save. Lalu pindah ke PC yang sebelahnya seperti tadi, edit, pilih manual, IP 4 dihidupkan, IP addressnya 192.168.1.2, lalu subnet masknya 255.255.255.0, save. Lalu kita akan buktikan, masuk ke CMD, kita ketik ping, lalu IP address yang PC sebelahnya 192.168.1.1, lalu enter. Nah, jika seperti ini berarti berhasil. Lalu ya ke PC yang sebelahnya, pin 192.168.1.2. Nah, yang ini juga berhasil.